Ngelilanga Abraham ahanjelwa bekungazutsi lilanga lelifanana nawo onkhe emalanga kantsi lehlukile. Makabona letihambi letintsatfu watingenisa ekhaya watipha kudla. Bekungatsi badla bacedza kudla emabhodo asala empty emaplete badla bawakhotsa. Kepha abamshiyanga angenalutfo. Noma emabhodo bekabukeka ngatsi sekute lutfo, kepha kunesibusiso lesingayi emuva. Maye kwaba mnandzi kukhunjulwa lizulu, kuhanjelwa lizulu, wangasali anjalo. Ngiyathandaza, nami ngisatithandazela, nawe ngiyakuthandazela. Kwangatsi lizulu lingahambela ngakuwe, nawe ubonakalise kwemukela tihambi telizulu. Ngineliciniso, ngeke usale unjalo. Nasi sinkhwa setfu selusuku sakavuka udle. Ngicela sisitfole kuGenesis sahluko 8, sifundze kusuka kuvesi 10 kuya ku-11. Walindza emalanga lasikhombisa, waphindze watfumela lituba walikhipha emkhunjini. Lituba lancandzeka lefika kuye kusihlwa liphetse licembe lesihlahla semncumo lelalisandza kukhiwa. Ngako Nowa wati kutsi emanti asetjile emhlabeni. Ungabulawa yintfo Nkulunkulu labekakusindzisa kuyo. Utawukhumbula-ke Nowa kutsi ungena emkhunjini nje, kusho Nkulunkulu. Uphindze uyaphuma ekubeni Nkulunkulu asho. Nowa, noma bekasemkhunjini wekusindza, kepha ngiyacabanga lokutsi beseyikhona imibuto lanayo kutsi engabe ngiyawuhlala lapha kuze kube nini, solo ngingakhoni kubona kahle tintfo letinye letikhona emhlabeni. Uyabona kuhlala ndzawonye kugcina kune-stress. Kuhlala ndzawonye ku-lockdown kugcina kune-stress sakho. Yebo usindzile engotini lengaphandle kepha ngatsi sewuyafuna kubuyela ngaphandle. Eyi ngicela umnake lo verse 10. Walindza Nowa noma bekafuna lokuphuma kepha makabona kutsi emva kwekutfumela lituba labuya wabona Nowa lokutsi e-e kusho kutsi simo sisengakedluli tintfo tisengakalungi. Bekangajaka Nowa atsi hhayi sengihleti kakhulu angiphume bese utifaka engotini yekubulawa ngemanti Nkulunkulu lamphephisa kuwo. Yini leyamsita Nowa? Yini lengasita mine? Ngulelo gama, walindza. Nowa akadzelanga futsi kwesibili lakwenta Nowa waphindze walitfumela lituba futsi wayawuhlola kutsi engabe simo sesinjani. Lituba lase libuya linelicembe. Eyi aze aba mnandzi nanka emagama Masalibona lituba Nowa libuya lelicembe, atsi ngako Nowa wati kutsi emanti asetjile emhlabeni. Phephisa imphilo yakho. Nkulunkulu une-part yekukufaka emkhunjini. Kepha bani nenhlakanipho yekutihlola tintfo, ungasheshi utsatse ematata, utsatse tincumo letingakufaka entfweni Nkulunkulu lakuphephisa kuyo. Lindza uze utfole luphawu. Njengalelituba liphetse licembe Nowa watsi hhayi luphawu selukhona lekutsi sengingehla manje. Lindza, Nkulunkulu utakunika luphawu lwekutsi ungentani nyalo. Amen.